Keterubah aku meri tabi basa ngagai semua bala kitai ti bisi datai ningaka jerita Geruda ba ruai rumah panjai kitai tu. Diatu kitai udah datai ba tusun ti kedua belas. Ya nama berita kitai semua. Aku semampai ngarapka kitai gerai nyamai lantang senang lebih agi maya pandemik covid 19 tu. Jerita Geruda dilekaka aku ba tusun ke 12 enda lama laban nya meh ketegal bisi dua iti channel YouTube gaga aku siti gaga aku siti. Bendar ga ngayuh ke dua iti perau sepik aku au enti baka ngaga video klip uhh sehari sigi enda chukup ah. Kekadang nya dua hari. Ka nemu ke siti video klip. Ah lama amat neh. Em. Nya meh ketegal kitai tu tadi ka ngaga utai ke manah tambah agi diatu aku nyau ngena software Final Cut Pro nyau ngena laptop Apple nyadi utai nya tadi bisi nak sama mimit ah. Nya meh pengawa nya tadi bisi lubah gaga salah gaga salah enda sigi baka iya. Pengujung iya. Haa nya baru iya tembu. Haa sigi baka iya meh kitai ngereja pengawa keterubah iya ne sigi mayuh penanggul, mayuh utai nekul, mayuh penyalah, mayuh utai kena betul. Haa sigi baka iya kitai tu tadi agi belajar. Pia mega maya aku nusi jerita tu tadi ne sigi bisi utai salah, bisi utai kena betul minta ampun au laban kitai tu tadi enda ulih terus pandai. Enti kitai enda nguji ne sigi enda lalu enda meh kitai ngereja pengawa ne pia. Pia mega aku endang sigi bisi tesebut ku utai salah lebih agi pasal bungai jarau ari nya. Legi aku enda nemu aku nyambung ba ujung tu tauka aku nusi siti da nusi pasal guna bungai jarau ba siti content au. Pia mega pasal kita ke nanya sapa empari di dalam jerita tu. Nyadi aku nyambung ba ujung tu legi ngelansa enda lama sapa empari nya. Nitihka dikirum penulis jerita tu iya nya Unggal Baling. Nyadi terima kasih mega ngagai Unggal Baling laban iya udah kiruh amat ngiga lalu naip jerita tu ke kitai dikirumka ngagai aku. Pia mega aku meda enda mayuh orang ulih ngereja pengawa tu. Nyadi terima kasih ngagai iya laban udah kiruh laban. Ngembuan ati ti kering amat ngetanka jerita kitai Iban awak ke bisi dibagi kitu ditusi lalu didinga semua kitai. Ba tusun ke 11 kitai ningaka sida tadu sida Patih Ambau mai bala iya mulai kediri ngagai menua diri empu. Udah sida datai nama deh gaga meh sida serumah laban nadai utai ngawa nadai utai ngeruga semua pengawa sida iya uhh chukup mujur amat. Sida iya nyu bebaik nyu bekaban nyu betampil manah jadi melaki bini enggau sida jengkang ti deka dikayau sida iya sebedau nya. Diatu kitai ngelansa enda lama nama kebuah bansa jengkang tu nemu sida Patih Ambau tu sida Tadu tu mansang ngayau. Nyadi ku jerita. Lebuh sida iya bedagang lalu ngetu ba pangkalan Tabau maya nya, dia deh Patih Ambau benung ngaga pengawa Sanawari. Maya nya meh bala Laut Majang ninga Patih Ambau deka nurun ngayau ngagai menua Jengkang kin. Udah sida iya pulai, sida iya lalu bepadah nusi semua berita nya ngagai Tegalan. Sida iya madah bala Patih Ambau deka bebalas ketegal Tinggang ti udah ngalahka Rumah Maja. Nyadi Tinggang tu siku ari nembiak Tegalan ti chukup berani sereta kering. Keterubah iya madah ngagai bala iya, Tinggang tu ku jerita ukai madah ngayau ngagai Batang Ai, ngagai menua bukai, ku iya. Nya meh bala iya tadi nitih mega Mangging, nitih ti ku iya. Tang meh, sepengudah bala pengayau tu tadi datai ba rumah Maja, nya baru Tinggang tu madah deka ngambi anak umu Maja deka ambi ke bini iya tang ngena chara ngerampas. Enda nyalah-nyalah baka chara Pangeran Sultan Brunei dulu kelia ti ngiga indu ngagai menua kitai tu. Meka nya ku iya. Anang ke bulih anak umu Maja ke nama Geruda laban iya nyangka Geruda tu bedau belaki deh. Ngasuh nyu bala sida iya ke mayuh nyadi ke dengah bala maja, bala sida tadu. Ari jaku Laut Majang nya meh bala jengkang. lalu berandau. Sida iya berandau baka ni ke chara kena ngetanka diri ari ke diserang Patih Ambau. Nyadi sida dia bisi tujuh buah rumah ku jerita begelumu ngelingi menua nya lalu berandau ngiga runding pangan diri. Lalu lebuh sida ke berandau dia sida iya bisi besibil penemu enggau pangan diri. Tang mayuh agi bala tuai maya nya enggai masuk champur laban sida iya ba tanah salah ketegal tinggang ke dulu dulu mungkal dulu nanjal sida iya enda sigi ba tanah salah. Ari nya sida iya nguji berunding nguji ngatur semua utai tu awak ke ngena jalai lurus jalai ti manah enda pulai ke laya enda pulai ke penusah. Bisi ga bala sida iya tadi nguji deka mansang ngagai rumah Patih Ambau kin. Tang sida iya takut nangi ke bala pengayau sigi udah mansang ngagai rumah sida iya. Tambah mega sida iya irau. Kada deh Patih Ambau deka ngampun ke sida iya ngena chara baka nya. Ari nya tadi manah sida iya tak ngetan kediri. Pia ku iya. Maya sida Patih Ambau datai, maya nya meh sida iya minta ampun. Pia ku runding bala sida iya maya nya. Ketegal nya, dia deh bala indu nembiak, babi, manuk, uduk enggau semua ti ke bukai dilalaika sida iya magang-magang. Lalu rumah panjai sida Tegalan, sida iya ngasuh indu tujuh iku sama bela ngena ngepan lalu mai tajau tangkup enggau tawak siku minta ampun ngagai bala patih enti bala patih udah datai deka nyerang ngayau rumah sida iya. Pia ku runding sida iya. Patih ambau empu pan sigi nemu. Dia ne sigi ukai ru bukai ne sigi bala iya maya sida iya ke begulai ba Tamawai Tampun Juah dulu suba. Ari nya iya bisi meri jaku ngagai bala sida tadu ke mansang kin. Iya ngasuh sida tadu tu tadi nutung ke tawak tujuh kali, tiga kali enggat. Nyadi enti nutung ke tawak tujuh kali tiga kali enggat erti nya tadi sida iya nan sigi enda nyadi nyerang enda nyadi belaya enda nyadi ngayau tang ngena chara ti betul ngena chara ti lurus ngatur laya nya. Pia ku iya. Ari nya bala Tegalan ke belalai pan nemu mega sida iya pansut ari babas lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya. Nya alai mujur pengawa sida meh nya munyi ke udah ditusika aku ngagai kita ba tusun ti ke sebelas sebedau tu. Sebedau tu jerita tu dilekaka aku maya tadu ninggalka geruda ba pendai. Diatu udah kita nemu nya ari flashback jerita tu tadi nemu kita nama kebuah tadu tu tadi nyau bebali nyadi antu gerasi. Pia mega nama kebuah tadu tu Chukup sinu ngenang bala sida iya sebilik, ngenang sida iya serumah laban sida iya sigi udah begulai rapat ngembuan kaul ti chukup manah enggau bala iya ke diau ba rumah maja sereta bala ti diau ba rumah rumah panjai sida Patih Ambau. Nya ngasuh tadu tu tadi chukup-chukup sinu laban iya nyau ngenang sida iya sebilik, nyau ngenang sida iya serumah. Nyau ngenang sida iya eka ba rumah Patih Ambau ke selalu enggau iya begulai enda ngira maya berikan ngasu beburu tauka ngayau. Diatu kitai mulai ke baru jerita kitai ngagai tadu ke udah datai ba menua iya ba tuchung Bukit Kasai. Bini iya agi nganti dep penai tang iya udah niki duduk petang ngelaman nyetu sehati ngerunding laban iya kekadang Bebalik nyadi antu, kekadang iya bebalik nyadi mensia. Tang bala iya tu tadi nyudah begau ah bala tadu tu. Nyudah begau nurun ke pendai kin. Bebaik duku, bebaik engkalan, baik chapan. Nya ga ka ngintu babi, ka nunu babi ku jaku deh munyi ke dipadah tadu ngagai sida iya. Nama deh chukup meh pengasih Geruda tu tadi. Laban yu ka dibunuh bala antu gerasi. Lebih agi maya nya Geruda nan sigi benung betubuh bisi. Naka meh pengasih anak ke di dalam kandung Geruda tu tadi. Ukai nya nemu utai. Geruda ke nganti bependai nya tadi naka penakut-nakut laban iya ninga nyawa orang nyau bekedumu nyau bekebisih. Ngelingi iya dia tang iya nadai meda sapa orang ke bejaku nya. Sida iya didinga bejaku, Aram kitai nunu najin. Aram kitai sampal munuh babi ke dibai aka nya. Pia ke dinga tudah geruda tu tadi. Kitai pan takut ne iya enti kitai kediri di tanah ninga utai memunyi meh nya ninga utai madah nyuka nunu babi aram kitai makai najin sapa enda takut maka nya meh geruda tu tadi. Tan aka penakut nakut utai tambah agi maya nya iya nya sigi benung ngandung benung ribat ke anak iya nya. Ari ulah tadu ti nyelai dipeda iya gamal sereta pengawa iya ti nyelai maya iya ke bekayuh ngulu ai batang ai maya seduai iya mansang ke Bukit Kasai nya tadi dia deh Geruda nemu iya. Nemu laki iya ne sigi antu gerasi ti mali diri nyaru diri nyadi mensia. Iya ga maya nya ari nya lumai endar ku jerita. Utai ke dinga iya. Nyu mega mayuh. Nyu majak mayuh sida iya. Mansang ari atas nyadi dinga iya. Endang sigi bala tadu tu tadi. Mansang deka munuh, deka nunu iya. Ari nya, Geruda lalu berunding lalu bepikir, nadai chara bukai. Iya semina minta tulung ari Petara aja. Awak ke ulih nulung iya mai iya rari ari menua nya. Sebedau antu gerasi bala sida ke bukai nya datai ba pendai dia, nunu iya. Nyau sesiko diri tudah geruda tu nyabak sinu iya ga takut laban deka dibunuh orang. Nyadi maya iya ke nyabak maya iya ke besampi nya tadi maya nya meh geruda lalu tepeda ke siku kera, kera ranggas benung bejelangkit atas puchuk kayu, ku jerita. Dia iya lalu bejaku. Tulung meh aku tu kerak kerak. Ila meh aku ngupah dek enggau padi. Pi aku jaku geruda tu tadi minta tulung kerak ranggas nya. Tang meh kerak nya madah enggai. Ehh. Enggai kami dupah dek enggau padi. Ukai nadai buah kerak dek ba kami. Pi aku kerak nya nyaut geruda. Kasih meh geruda tu tadi minta tulung ari kerak. Geruda enda putus pengarap iya. Iya majak minta tulung kerak nya. Besemaya deka meri mayuh macham utai dempa ngagai kerak nya sema kerak nya ulih nulung iya. Tang meh kerak nya seruran madah enggai. Enggai aku enggai, pia ku kerak nya. Udah nya Geruda lalu bejaku baru. Tulung meh aku tu kerak kerak. Ila aku ngupah adik enggau lingkau enggau jagung. Pia ku Geruda minta tulung ari kerak. Minta kasih ari kerak nya tadi. Ninga Geruda nya besemaya deka ngupah iya enggau lingkau enggau jagung. Nya baru kerak nya ka deh, ka nulung iya ku jerita. Ndai enti nuan amat ka meri kami lingkau, ka meri kami jagung, ka meh kami nulung dek tu. Pia ku kera nya bejaku madah ke ka nulung geruda nya tadi. Bepun ari pengawa tu kelia dia dek kera lalu nemu makai lingkau makai jagung ku jerita. Sepengudah kera tu tadi diberi geruda lingkau enggau jagung. Ninga janji geruda munyi nya dia deh bunsu kera tu tadi lalu mai lalu madah ke bala kaban ke bukai mayuh bala kaban ke bukai ku jerita. Lalu mansang deka nulung geruda ke deka ditunu bala antu gerasi ba pendai sida tadu nya tadi. Maya nya ku jerita bala antu gerasi enda sigi udah bekedumu didinga. Udah gaga sida iya madah ka makai babi, ka nunu babi. Nya meh geruda tu tadi chukup-chukup takut. Nya tadi meh nasib meh bala kera tu tadi jampat datai nulung geruda. Bunsu kera enggau balai ke bukai pan lalu berumban-rumban mansang ngagai perau geruda eh ke benung ditanggam tadu ba pendai sida inya tadi. Datai sida ba pendai dia enda chechamang sida iya lalu berumban muka tali perau geruda. Udah nya perau geruda nya tadi lalu diasurka sida iya anyut kili. Nama deh mupuk meh tudah geruda tu tadi mupuk ari pendai Antu Gerasi ba Bukit Kasai nya dia. Nama deh udah Geruda tu tadi mupuk anyut kili. Enda ulih antu gerasi meh laban Geruda ga udah anyut kili. Asa endar bala antu gerasi tu tadi meda babi ku sida iya ke bisi dipendai ke dipadah tadu nya tadi nya udah agi. Perau Geruda tu tadi udah jauh anyut kili ken ngili ai batang ai. Nama deh lantang mati Geruda tu tadi laban udah ditulung bala kera. Enti ne pia enti ne udah iya dibunuh bala antu gerasi nya tadi ditunu orang dempa orang. Taja pan udah anyut ati iya bisi lantang mimit tang meh menua nya tak naka penyauh-nyauh ari rumah panjai sida iya. Rumah panjai orang ke dulu pan ne sigi agi jauh ari endur nya. Sinu tudah Geruda tu tadi anyut kediri-diri matung-atung ngili ai batang ai. Iya agi iya ngandung. Maya nya hari nyu segi udah malam ko jerita. Maya iya meleka ari pendai sida tadu ba Bukit Kasai nya tadi. Nama deh anyut meh tudah Geruda semalam-malam nya ngelaban petang ngili ai batang ai ninggal ke pendai sida tadu ba Bukit Kasai. Nyau ke lama-lama, perau Geruda tu anyut ngilik ai batang ai. Tang deh, enda mengke bukai ku jerita, maya iya datai ba Nanga Engkari ke diatu. Dia deh perau Geruda tu tadi tak tepanggai dia ah. Ba ulik dia. Enda anyut agi, tak bepusin, bepusin, bepusin dia. Enda ulih anyut kili. Nama deh naka meh penusah ati Geruda. Iya agi takut, agi irau. Bala antu gerasi tu tadi ngagai iya, ngiga iya. Deka munuh, deka nunu makai iya deh. Dia deh Geruda lalu besampi baru, ku jerita. Iya lalu besampi minta tulung ari Petara baru. Maya iya besampi minta tulung ari Petara nya, maya nya meh Geruda lalu bisi ninga burung tiung terebai datas puchuk kayu. Dia deh Geruda lalu bejaku, bejaku enggau burung tiung nya. Tulung aku tiung, tiung. Tanggung ke bungkung kayu adau. Ngagai puchuk perawan purang timbau. Ila aku meri dek padi tiung. Pia ku jaku Geruda tu tadi, bejaku enggau burung tiung nya. Eh bisi dek peda iya deh. Nyadi maya nya meh burung tiung lalu nyaut Geruda tu, ku iya. Eh. Enggai aku diupah dek enggau padi. Kapa ku nya. Pia ke burung tiung. Meda burung tiung enggai diupah iya enggau padi, dia deh Geruda enda putus pengarap iya. Ila aku ngupah dek enggau tawak enggau engkerumung ga tiung. Amai meh dek ka nulung aku, pia ku Geruda. Eh. Enggai meh aku upah dek enggau tawak enggau engkerumung kapa ku nya. Pia ke burung tiung ga. Mayuh utai disebut Geruda tu tadi. Dikena iya ngumbuk burung tiung awak ke burung tiung tu deka nulung iya. Tang deh burung tiung taja disebut diupah enggau macam-macam utai. Tang burung tiung tu sekakai madah enggai. Enggai aku enggai kapa aku nya. Pia ke burung tiung. Udah nya, Geruda lalu bejaku baru. Tulung aku tu tiung-tiung. Tanggung ke bungkung kayu adau. Tanggung ngagai puchuk perawan purang timbau. Ila meh aku ngupah dek enggau emas. Pia ko Geruda ga. Majak minta tulung ari burung tiung nya. Ninga Geruda madah kediri deka ngupah iya ngena emas. Nya baru burung tiung tu ka. Udah nya burung tiung lalu nyaut, Amat nuan ka ngupah aku ngena emas deh. Enti nuan amat deka ngupah aku ngena emas, nya baru aku deka nulung nuan. Pia ke burung tiung tu bejaku nyaut Geruda nya tadi. Udah nya Geruda lalu nyaut burung tiung nya baru, Nai burung tiung, enda aku bula deh. Sigi amat-amat aku ka ngupah dek ngena emas. Amai meh dik ka nulung aku ngangkat ka aku ari perau tu. Laban Geruda agi irau ati iya. Irau ke bala tadu tu tadi ngagai ngiga iya ngili ai batang ai nya tadi. Enti enda ditulung burung tiung pan engka perau iya tau karam. Nya meh utai ke dikenangi ke Geruda tu tadi. Ari nya iya mesti minta tulung burung tiung. Ninga Geruda madah ke deka meri sida iya emas, ari nya burung tiung lalu datai. Mayuh burung tiung tu ku jerita maya nya. Datai sida iya ngagai Geruda ke benung ba perau dia. Bepusin-pusin perau enda anyut-anyut. Dia da burung tiung tu tadi nyu sama besaup. Nanggung geruda tu tadi lalu terebai. Angkat ari perau nya ku jerita. Nama deh terebai meh geruda tu tadi dibai burung tiung. Udah nya tadi burung tiung lalu nanggung geruda tu tadi bebala mayuh. Ngujungka geruda tu tadi nyu terebai dibai bala burung tiung tu. Nama deh terebai meh geruda tu tadi. Nyau ke lama-lama iya ke terebai nya tadi nyau datai ba langkau umai sida iya. Langkau umai sida iya ba Ulu Kumpang. Datai dia, dia deh burung tiung lalu ngeleka ke geruda. Nama deh naka meh pengaga pengelantang ati geruda laban ulih ngelari kediri. Lalu belalai belangkau umai sida iya. Lama geruda ba langkau umai nya ku jerita. Bisi tiga hari tudah geruda ba langkau umai dia. Nyau ketiga hari tudah geruda ba langkau umai dia deh apai enggau indai geruda lalu ngabas umai. Datai seduai ba langkau umai dia deh apai geruda enggau indai geruda chukup tekenyit ati. Meda Geruda bisi ba langkau umai dia. Maya nya, Geruda enda tau bejaku ku cherita. Iya enda ulih madahka diri ditulung Bunsu Kera lalu ditanggung bala tiung terebai ari perau sampai ke iya datai ba langkau umai. Bepun ari jerita tu meh, dia deh peturun Geruda lalu mali tiung. Sida iya enda tau nupi tiung ba nyati tiung. Ni besebut ke munuh burung tiung tu tadi. Laban tiung tu meh ku udah nulung geruda nanggung geruda terebai terebai ari perau sampai ke iya datai ba langkau umai sida iya. Berengkah ari jerita tu mega ku orang tuai dia deh burung tiung iya ke bisi ba batang ai bisi subang emas bisi emas ba rekung iya laban emas nya ke diberi geruda pia ku jerita iya. Tang pamai ke disebut burung tiung enda ngira da batang ai, batang sekerang, batang rajang, dini-dini menua. Enda sigi bisi subang emas iya. Enda pia aku kita. Nyadi tu enggai enda nyadi ke jerita agi ah. Au. Siti ari kebuah burung tiung tu tadi bisi subang emas. Diatu kitai mulaika jerita kitai baru ngagai. Maja seduai bini iya ke meda geruda ba langkau umai sida iya. Nama deh tekenyit amat meh tudah Maja meda anak iya geruda tak bisi dia. Apo nama nya geruda deh Maja? Nama nya tak anak tua ba dalam langkau tu? Pia ko bini Maja tekenyit. Tegepang ati iya meda geruda. Meda geruda bisi ba langkau umai. Tak duduk nyandih ba langkau umai sida iya dia. Iya lalu merap Geruda. Tang Geruda maya nya enda nemu bejaku iya. Semina iya nagun kepala iya aja lalu nunjuk ke jari. Tajam ke nya apai enggau indai enda nemu nama utai ku Geruda nya. Sida iya tiga lalu beberap nyabak, nyabak dedui meda ulah Geruda nya meka nya. Pia Geruda nyabak. Pia ke jari iya nunjuk. Nunjuk mai sida iya tiga jampat pulai. Laban iya irau laban iya takut amat. Bala antu gerasi tu tadi deka datai ngagai ngiga iya kia. Maya nya Geruda chukup lebih tulang ku jerita ni enda berapa hari iya kena makai rari ari antu gerasi bala sida tadu. Ke deka datai munuh makai iya. Jari Geruda serari nunjuk ngagai rumah sida iya mai pulai. Iya nulih bejaku. Bejaku iya tang utai ke sebut iya enda ada meruan. Ngunga ngunga pia ko Geruda tu tadi seraya nunjuk mai pulai. Meda utai baka nya. Enda nyadi meh maja seduai bini iya tu tadi ngereja pengawa dumai dia. Seduai lalu berumban naban ke Geruda tu tadi pulai ke rumah panjai. Geruda lalu dema apai iya maja ngena ladung awak ka jampat agi datai di rumah. Nama deh datai di rumah nyu begau meh orang meda Geruda tu tadi nyu enda dapat nyu lemi tulang dema apai iya meka nya. Sida iya chukup iran sereta alit ati nama utai ke udah nyadi ba Geruda tu. Tang sida iya enda nemu. Enda nemu utai ke udah nyadi laban Geruda tu bedau ulih bejaku deh. Nyu isu iya. Enda ulih madahka sida iya nama utai ke udah nyadi ba iya. Nama deh nyu begau meh orang begagaka piring, naburka berau kuning, merubat Geruda ke enda tau bejaku nya. Semua sida serumah nyu begau magang-magang datai kia meda ngesah geruda kia. Sapa ke nemu berubat lalu nguji ga merubat geruda. Sapa ke bisi sakang bisi ubat diunsut kia magang-magang. Ni sida ke bukai tu tadi nyu begau ga begiga ke manang ngiga manang awak ke jampat kia ngubat geruda tu tadi. Laban geruda tu tadi chukup limit tulang. Tambah mega, iya lalu bedau ulih bejaku. Enda ulih madah nama utai ke udah nyadi ngagai iya. Bendar meh sida serumah bukai, apai indai iya nanya, Kini tunga tadu, nama utai nyadi ngagai iya? Tang iya enda ulih nyaut, bedau ulih bejaku iya. Manang sida iya serumah, manang ari ili, manang ari ulu rumah sida iya nya tadi udah dipadah magang-magang. Nguji ngubat. Belian ke geruda nyau isu enda ulih bejaku. Tang, siku pemanang menua nya enda teubat ke geruda. Aaa nyu malam siti, ku jerita. Dia deh maja tu tadi bisi mimpi iya. Dalam mimpi nya, dia antu nya tadi madah ke maja, Oh maja. Enti dek ka ngerubat anak dek nya, dek tau ngiga. Manang Zanzibar iya ke diau ba lubang batu ba ulu Sungai Kumpang. Nya aja manang ke ulih ngubat anak dek nya. Pia ku antu nya bejaku madah ke maja dalam mimpi. Au manang Zanzibar nya aja ke ulih ngubat geruda tu tadi. Pia ku orang nya tadi madah ke maja tu dalam mimpi. Nyadi ke bendar. Manang Ensing Siba tu tadi bansa Beketan iya ke diau di dalam babas. Nama deh pagi siti andal metudah maja tu tadi laban iya bisi mimpi. Dia iya lalu madah ke sida serumah mai sida serumah ngiga Manang Ensing Siba tu tadi. Sida ke ngiga Manang Ensing Siba tu ba ulu Sungai Kumpang munyi ke dipadah antu di dalam mimpi nya tadi. Datai sida iya di ulu Sungai Kumpang, dia dia amat nah. Bisi lubang batu dia. Dia sida datai ngagai lubang batu, dipeda sida iya enda sigi amat. Bisi siku agi tuai orang iya ke benama Ensing Ziba. Nama deh laban Ensing Ziba tu nya tuai ku jerita. Lalu dibai sida iya, dema sida iya manang nya tadi. Debai sedaya ngagai rumah sedaya ba Tanjung Tingkung. Datai manang nya di rumah debai bala nya tadi, dia manang Zeng Siba pan lalu berengkah belian. Tajam ke nya, lama Geruda tu enda tau bejaku ku cherita. Matai aja ke pelik-pelik meda orang. Tang, udah iya dipelianka manang Zeng Siba, nya meh baru Geruda tu tadi tau bejaku mimit-mimit. Tang meh taja pia, jaku iya tu tadi beda tentu terang, beda tentu ulih didingai ga. Nama deh, bendar tu udah manang Zing Siba tu belian ko jerita, belian ke Geruda. Nya pa mua-mua sia belian ke Geruda, nya baru Geruda tu tadi tau ulih bejaku mimit-mimit terang agi didinga sida iya. Udah nya Geruda dipeda sida iya nyu manah agi pendiau. Udah nya Geruda nyu ulih ngirup, nyu ulih makai. Udah tulang nyu kering agi, nya baru Geruda nusi ke semua jerita nama utai udah nyadi ngagai iya. Iya lalu nusi. nama pengawa tadu ngagai iya. Iya madahka tadu tu tadi nang sigi antu gerasi ke datai ari tuchung Bukit Kasai. Semua jerita tadu enggau bala iya ti deka munuh iya, makai iya, nunu iya dipadahka iya magang-magang. Pia mega iya ke tulung Bunsu Kera lalu ditanggung bala tiung terebai ari perau sampai ke datai belangkau umai dipadahka iya magang-magang. Nama deh naka meh penyinu ati sida serumah tekenyit sida iya laban sida iya enda nyangka tadu ke ngelama tu ke begulai enggau sida iya kia-kia nang sigi antu gerasi raya-raya. Sapa orang ke dalam mimpi ke betemu enggau maja nya deh? Nemu kita? Ke bendar nya meh aki buban pala. Eke kala betemu enggau tadu maya tadu tu nyelam jala dulu suba. Aki buban pala tu meh eke mekat tadu berarat anang guai pulai ke tuchung Bukit Kasai sebedau bini iya Geruda ngada ke anak iya. Tanya tadi meh laban iya alah jaku. Alah jaku laban bini iya bala entua ini Geruda ti bebendar ngansak seduai iya nemuai ngagai rumah sida iya. Iya bala peninga. Jerita Geruda tusun ke 12 diketu ka aku naka tu dulu. Nyadi ba tusun 13 kitai ninga ila nama penyadi ngagai Geruda enggau sida serumah. Antu gerasi ke benama Tado sigi jangka aku enda iya ngelak ke Geruda tu rari meka nya aja. Laban Geruda tu ne sigi udah bini iya deh. Aa pia mega Tado tu tadi ne sigi Agi murang sayau ke bini iya Geruda. Tentu iya deka datai ngiga Geruda tu ila. Nyadi sambung jerita tu ila deka didinga kitai ba tusun ti ke 13. Diatu aku nyaut sekeda tanya kita ti nanya ka sapa empari di dalam jerita tu. Lebuh aku meda komen bala kita dia aku lalu nanya ngagai Unggal Baling iya ke nulis lalu ngirum jerita tu ngagai aku. Lalu ditusika aku ngagai semua bala kitai. Nyadi ku iya, iya enda entu nemu iga sapa empari tu iya ke disebut dalam jerita pingat tuai ke ditusi tuai Thomas Teguh Laka dulu ari nya iya nya Empari Tempan Besi. Laban orang ke nusi jerita tu ngagai iya suba ku iya udah nadai udah parai maga-maga nya kebuah iya tu tadi nadai orang endur iya betanya. Pia ku iya. Nya kebuah ku iya, lebuh iya ninga jerita Empari Tempan Besi tu, nama Empari. Pia mega bisi nama Empari mega ba jerita maya sida Patih Ambau ke deka ngayau ngagai sida Jengkang. Dia iya tekenyit meda Empari tu nama ti sama. Nyadi nitihka jerita orang tuai, Patih Ambau tu tadi nang sigi selalu ngemedung ke Panggau Libau iya. Datai di Panggau Libau, iya nang sigi kala betemu enggau orang ke nama Empari. Nyadi Empari ke didinga ke kitai ba Empari Tempan Besi pan nang sigi kala iya ngemedung ke Panggau Libau. Ari dua iti jerita tu, iya ba aku lah penemu aku, penemu penulis tu pan pia meh ku iya. Empari tu nang sigi orang ti sama. Semina kitai tu tadi nadai orang ke tuai endur kitai betanya. Laban empari iya nya ba jerita empari tempan besi pan nang sigi orang ke selalu ngemedung ke Panggau Libau sama baka Patih Ambau ke ulih ngemedung ngagai Panggau Libau. Nyadi nya aja meh munyi saut aku enda nemu nyaut lebih ari nya deh. Aaa sema utai tu salah enda betul. Aku ngari ke kami dua penulis iya nya Unggal Baling minta ampun tau. Laban nya tadi mah nadai orang tuai ke endur kitai betanya agi. Iya kedua tu iya nya pasal bungai jarau. Nyadi ba tusun ke sebedau tu iya nya ba tusun ti ke sepuluh aku bisi salah sebut pasal bungai jarau, guna bungai jarau. Nyadi guna bungai jarau ba pengidup tauka adat asal kitai Iban. Ukai dikena bepadah ngayau. Utai ke dikena bepadah ngayau madahka timpuh maya orang deka ngayau iya nya ngena temuku tali. Au minta ampun ku dia. Nama kebuah laban utai tu tadi dibacha ku dulu. alu uji dikingat ka aku. Nya meh angka nya salah sebut aku tadi. Laban aku saru enggau siti guna bungai jarau tu iya nya bungai jarau mega diguna dikena orang dulu kelia deka madahka munsuh bisi datai. Nyadi bungai jarau tu tadi dengkah orang ba pandai enti meda bungai jarau reti nya tadi bisi munsuh deka datai ngayau rumah nya. Aa dia iya. Bungai jarau ukai dikena bepadah ngayau tang dikena madahka bisi munsuh deka datai ngayau. Nyadi penerang tu diterangka enggau silik agi dingaka randau aku enggau apai aku dikeluar aku ba YouTube udah tu lagi iya nya guna bungai jarau. Nyadi senentang nya aku minta ampun tau laban utai nya tadi nya meh laban ke bacha deka ingat enda sigi bisi mutus salah sebut salah ke ingat kitai tu tadi. Lebih agi baka aku tu tadi ne sigi baru belajar nusi jerita ke kitai. Au nyadi ketegal penanggul nya minta ampun aku. Sema pegila lusa utai nya salah sebut aku agi mayuh jerita kitai ke bukai ke bisi di anyung ngagai aku kitu nadai salah kita madah ka aku au laban utai tu tadi ne sigi besangkut paut enggau adat asal kitai dulu kelia. Jangka aku enda ga semua tang orang ke tetuai mayuh nemu. Nyadi aku ke nusi jerita tu enda sigi agi mayuh pengurang agi mayuh penimpang. Kekadang aku tu enggai macha iya enti ne bacha tu tadi enda entu natural ku orang enda entu manah ga bunyi iya. Uji dikingat ka aku orang nya ditusi ka aku. Lebuh aku ngingat lalu nusi ke iya tu ga penanggul iya. Bisi ku utai tinggal, bisi ku utai salah sebut laban nyu enda enda meda skrip agi deh. Nya meh enti kitai ninga jerita ninga tuai TTL ke nusi jerita ke kitai enda sigi amai rindu kitai ninga. Orang bukai meh nya meh rindu kitai ninga. Tang pengawa tu ukai pengawa ke senang sepi aku chukup pedis. Au bacha baru, bacha baru, bacha baru sampai kitai betul-betul nemu jalai cherita, sampai kitai ingat jalai cherita, baru ulih nusi enggau manah. Enti sekali macha bedau nya di meda setengah jam tu, kitai ka ngingatka nama orang lebih agi datai ba biau apo begaru pala ka laban nya. Aaa nyadi nya meh taja pun utai tu pedis, tusah aku enggau naka ulih. Ngetanka pengawa tu sema kita jaku jai, jaku ngutuk, jaku enda manah deh ke enggau meh nya sigi hak kita ka komen ke nya au. Tang ai ke manah agi komen enggau manah mah. Laban kita enda sigi bisi ngembuan adat budi basa meki ni chara kitai ngerara tauka nyebut utai ke enda betul. Sapa-sapa kitai enda sigi aaa enda ulih ngereja utai tu tadi 100% betul. Enda sigi bisi meh jaku seleka dua utai nya tadi salah sebut enda ingat sebut. Au. Anang sigi wan lubuk nya lebih agi baka aku ke baru belajar nusi jerita ke kitai. Au. Nyadi taja pia terima kasih mega ngagai bala kita ti semampai meri peransang, meri sukung. Aaa nyadi kita ku meda mayuh ga aaa taja kita tadi nemu aku tu tadi ngereja penyalah, ngereja utai kena betul mayuh ga kita madah meri sukung, meri peransang, meri motivasi. Anang sigi baka iya. Aku tu baru sebulan ina tuai TTL nya nyepuluh iya taun. Au kitai meda iya ukai nyamai-nyamai. Puluh iya taun pengalaman iya nusi jerita. Au nyadi aku nyesalah jaku seleka enda sigi deka ngansak deka meransang bala nembiak ke baru lebih agi. Awak ke pengawa tu enda putus enda puntan enda naka nya aja. Tang taja pia bisi ga bala sida ke bukai. Oi enda nemu nusi jerita deh nya. Ngelak ku orang bukai badu nusi jerita ku. Iya ba aku enda betul ga penemu nya. Laban enti baka kami ke belagu. Orang ke tetuai amih belagu. Ke tuai ke lama nya aja rindu ke dinga kitai. Ke biak orang ke baru tu nadai diberi peluang enda dasuh belagu. Lalu dikutuk dipejai penapai ina nadai agi meh. Generasi ka datai berani nusi jerita. Nusi ensera tauka berani belagu. Enti jaku kitai meka nya deh nyadi jangka aku ukai semua ga jaku meka nya bisi siku dua aja. Tang ke bukai nya nemu peda aku au. Nemu utai nya uhh salah tang sida iya nemu mungkin ni chara ngerara enggau chara ti betul ok nyamai didinga pending. Au nyadi enggau peluang tu aku sekali agi minta ampun uhh ketegal bisi utai salah sebut uhh saru uhh padah uhh ketegal kita tu tadi uhh baru belajar nusi jerita sigi baka iya. Nyadi, nya aja ari aku, Malala, ngarapka kitai betemu baru dudi hari ila. Kitai ningaka jerita Geruda ba tusun ti ka datai iya nya tusun ti ke 13. Nama enda meh penyadi ngagai Geruda tu tadi. Tentu antu gerasi ke benama Tado enggau bala ke bukai tu tadi agi ngiga iya lebih agi Tado laban Geruda tu nang sigi bini bini iya deh. Iya enda sigi ingatka anak Ike dikandung ke Geruda nya tadi enda sigi anak iya. Maka ni chara sida serumah nyeliahka utai ke enda manah nyadi. Au. Sama meh kitai ninga nganti ba tusun ti ke 13. Nya aja ari aku. Terima kasih agi sekali agi ngagai uh, penulis jerita kitai Unggal Baling. Ike bebendar mega mansik jerita tu. Aku selalu betanya ngi iya, meka ni jerita tu, meka ni tu, sapa empari ke aku ngono iya. Aku enda menemu ku iya, begaru pala ke iya. Au kasih aku meda iya bendar iya nguji mansik nanya jerita asal jerita tu tadi mekeni ari sapa iya nanya orang ke endur iya ngambi jerita tu suba ku iya udah nadai nya meh. Ok nya aja ari aku Malala terima kasih betemu baru kitai ba jerita Guruda ba tusun ti ke 13 udah tu ila. Bye bye.